Faatalofa atu i le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao fou, lenei taeao totoa, le taeao lenei o le aso Tofi. Ua 24 i aso o lenei foi masina latou ia. O le masina o Iulai o lenei tausaga 2025, e manatu ia o lo o faapena ona feagai le tatou atunuu ma le tauamataina o galuega o tiute ma faiva alofilima e pei foi ona i ai lenei taeao ma lenei aso fou. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, malo foi le soifua manuia. E foi le talitonuga sa maua se faiga malologa tofimalie ma le filemu le po anapo lea ua tatou ala mai lenei taeao. Ia, o lea foi ua maea ona tea mea i Matautu Sa i le tatou faasagi ma le faamua i le Atua ona o lana taitaiga ma lana liolioga i lo outou soifua ma le ola. Ia, faatalofa aloaia atu le tautua ma le auaunaga a le 2AP o le siufofoga o Samoa. Ia te oe o lo mafai ona e faafofoga mai i lenei taeao i le polokalame masani o le Talofa Samoa e faatalofa atu ai, tuu atu lou lima, tuu mai lou ao tatou fai faatalofa e matamata mai ma e faalogologo mai i lou leo. Ia, a o lou talitonuga o lo o faapena ona manuia oe ma lou aiga, pei foi ona i ai ia lenei taeao ma le tausiga mana a le Atua. Ia, i le soifua ma lo tatou ola lea ua faapena ona ia faaopoopo tulou i nisi aso se tele. Ia, i le soifua ma le ola, ia ua mafai ai ona toe faaauau ia tiute ma galuega aua foi le tautuaina o lo tatou atunuu, aemaise o le faauiina o faasalalauga a le 2AP. Ia, lenei taeao, malo le soifua maua ma le lagi. Ma faatalofa i paga masani a le tatou tautua e le gata o le motu tele i Salafai, aemaise ma lona mapolima, faapena foi i so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai le siufofoga a le 2AP. O lo o faapena foi ona e maimoa mai i luga o tatou ala faasalalauga faaneionapo, le Facebook page a le 2AP ma le TV9, faapena ai foi ma le tatou YouTube channel lea o lo o ala atu ai faasalalauga a le 2AP i lenei taimi i so o se tafa o le lalolagi, aemaise o le tatou Radio Sino app o lo o mafai ona e faafofoga mai ai i lou moto ma lou lao, tonu o lau taavale, fale faigaluega ma so o se mea lava o lo o e agai ai. Ae o le vaaiga latou ia i lo tatou atunuu i Samoa nei, ia, o lo o maitauina le tulaga i le vevesi ai o le taeao e pei ona masani ai ona o faiga faatauga, sailiga foi ia o sena malu o le taeao ua ma tuatausi ma le tapenaga masani aua le moliina o nai fanau i le aoga. Oe lena e te faalogologo mai i lou fale ia po o lou maota, afai o na ua maea ona tapena fanau aoga, ia ma o na foi ua e tapena ma oe. Na ona faamanatu atu, vaai i au peni i galo. A atoa le 3 peni i lau taga, ia, o oe o le tagata ua lava tapena ma e sauni mo le aso lenei. Afai foi na o le tasi lava lau peni, ia e leai se mea e tau tulituli ai foi se i atoa le tolu au peni. Ia, fanau aoga, manuia le agai atu i aoga, fai se sao, fai se ai o lenei aso. A pena foi ona faatalofa atu mo i latou o lea e agai foi lele momoli le fanau aoga ma nofonofo ai i o foi lele, aemaise lava o le fanau laiti. Tau foi lele fai mai mau malo i latou ia e ai mea ai e tamaiti aoga oi. Faatalofa atu ia te outou lenei taeao. Faatalofa atu i le Soga Tutuila Manua. Ia, le Motu e Manua, malo lava le soifua maua le lagi ma aemaise o le tatou motu tuaoi o Tokelau. Talofa nei Tokelau, good morning. Aua le galo, ia, tulaga o tatou polokalame masani, le tautua le 2AP, o le 7 a 6 45, o le a faapena ona faafofoga mai ai tatou tala o le tau i sona faaopoopoga mai le vaega o le Ofisa o le Vaitau. O le faamoemoe o le ta o le 7 o tatou tala fou lona uluai faasalalauina. Ia, tatou faasee atu foi lea i nai tatou musika soi feifiloi a Faleono, a Falefitu. Ia, o le tulaga e pei ona i ai ia tatou polokalame masani o pese 10 o le tatou Eterinas Top 10. Faamoemoe o le ta o le ta o le 8 o le a faapena ona toe faasalalauina ai tatou tala fou. Ia, ma faaoo atu ai tatou faafiafiaga, aemaise o tatou polokalame, ia, o le talaina lea o le tatou laina aua aso soifua ma aso fanau, ma nisi o aso faapitoa i latou e faamanatuina nisi o aso faapitoa i le soifua ma le ola, ia, i lenei foi taeao ma lenei aso fou. vaega lenei o le tatou lipoti o le tau pei ona tapenaina le Ofisa o le Vaitau ma le Nuu, lenei foi vaega o le taeao i le afa o le itula e 5 na faamauina ai le tau lenei. I le lipoti lenei lata mai uiga o le tau fai mai o se vaega vaivai o peau māmā o le ea i Saute o lo o agai malie pea i luga o Samoa ma e aumai ao ma laitimu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O vaega matū i Sisifo, Falefa, Apia e Manono, Sasae, Saute Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu ma Lefaga. O le vaaiga lautele mo le aso faamauina e auoa i nisi o taimi ma laitimu e i ai faapea na uila ma faatili e ono i ai le aoauli matele a ia tumauga. O le vaaiga mo Savaii, Sasae, Matū i Sasae, Salelologa i Saleaula, Matū i Sisifo, Avao i Asau, Falealupo, Saute, Palauli, agai atu i Lelata ma Neiafu. E auoa i nisi o taimi ma nai timu e i ai faapea na uila ma faitili e ono i ai le aoauli matele i atumauga. O le vaaiga mo le gataifale o Samoa. O uiga o le tau o se vaega vaivai o peau māmā o le ea i Saute o lo o agai mai malie mai pea i luga o Samoa ma e aumaia au o savili e agi malie ma, tau, ma le lautasi ma aafia ai o gasami o le atunuu. O gataifale o Maoga Sami ma Tu mo le aso. O ala savili ma matagi fai mai e agi malie ma le lautasi savili, a o le malosi savili e 5 i le 15 kilomita i le itula magalu mauma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga. Vaaiga gataifale ma o Asami Saute. O le aso e agi malie ma le lautasi savili. A o le malosi o savili e 55 kilomita le itula magalu mauma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga. Yeah, talofa once again. Here's your updates. The morning district forecast issued by the Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. this morning. Situation, a weak trough of low pressure to the south lies south, slow moving over Samoa with associated clouds and few showers affecting the group at times. For the island of Upolu, north to northwest, Falefa, Apia, Manono, east, south, east to southwest, Aleipata, Safata, Siumu, and Lefaga. Today, cloudy at times with some showers and few thunderstorms in the afternoon, mainly over highlands. And for the big island of Savai'i, for east and northeast, Salelologa to Saleaula, northwest Avao to Asau and Falealupo, also south Palauli Lata to Neiafu. Cloudy at times with some showers and few thunderstorms in the afternoon, mainly over highlands. Here's the outlook for the marine coastal forecast for this morning. A weak trough of south lies slow moving over Samoa with associated light and variable winds affecting the island's marine waters. Northern marine and coastal waters, wind directions, light and variable winds. The wind strength is 10 to 20 kilometers per hour. Waves and swells from 2 to 2.5 meters. The southern marine and coastal waters wind directions is light and variable winds, and the wind strength is 5 to 15 kilometers per hour. Waves and swells of 2 to 2.5 meters height. Yeah, there you go, folks. That's your weather updates from the Samoa Weather Division, the Samoa Meteorology Division, this beautiful morning. This issue here by the Samoa Divisions under the Ministry of Natural Resources and Environment. Te le tuipi o le ua Tai ono minute o tō le tā leo le itula e 7 manatu ia o le a faapena ona tatou faasea atu se isi tatou faafiafiaga sa foi foi o le tatou polokalame o le Talofa Samoa pei ona ia foi lenei taeao i le tautua ma a le 2AP. le malie Lau pele tuli e o lou alofa ua faasilisili e. E te ine ea fai mai sau upu Afai ua e musu aua ne i lulu lou E te ine ea fai mai sau upu Afai ua e musu aua ne i lulu lou Ua alu o le po atoa O mafaufau i lou igoa I sau tali a fai mai O le ioe, o le leai sau tali manu Male malie Lau pele puni e o lou alofa ua faasilisili e. Ua alu o le po atoa O mafaufau i lou igoa I sau tali a fai mai O le ioe, o le leai sau tali manu Male malie Lau pele puni e o lou alofa ua faasilisili e. Lau pele puni e o lou alofa ua faasilisili e. Ke loa lau historia o le uso o au e sui au povi ma musika me lima wha o amo. La tama la e whai anga ka mate ia ma e vai fa mai a lima wha o amo. Mo le ala ko mo ko ki lia lima wha o amo. Lima wha se fulu amo. Se wha whengai ia mo le au au nganga. Wa best o kou, number o kou, ia koe top fo ma o kou. Te iloa lau hisitoria o le uso o au e sui au povi ma musika me lima wha o amo. La tama la e fai ana tamate ia ma evaeva mai a 540 amo. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, ua faaolaola le fatu o galuega a le Malo, o le aia tutusa lea o tagata uma, aemaise i tagata faigaluega. O lea ua amatalia le aoaoga ua taimua ai le Komisi o Galuega a le Malo, lagolagosua ane i ai ma le polokalame a le tautai mai le Malo o Ausetalia, ae o lo o aiaiuli ai foi ma le Matagaluega o Tupe. O le Faalapotopotoga o le Nuanua o le Alofa faatasi ai ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. O lenei aoaoga, e faamamafa ai lava le aia tutusa, aemaise o le tutusa o avanoa e maua e tagata faigaluega uma a le Malo, i le amanaia foi o i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. O le aso Lua o le vaiaso nei na tatala aloaia ai lea faamoemoe i le faletalimalo a le Taumeasina, ma na maua ai foi ma le avanoa e fai ai se fetufaaiga o finagalo anoa i le tulimatai atu lava i avanoa tutusa. O le fetufaaiga i le tatalaina o le polokalame na maua ai le avanoa e faasoa ai le afioga i le Failautusi a le Komisi ia Kolone Tikeri, o le afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe ia Saoleititi Maeva Bethan Maai, o le Sui Sinia mai le Nuanua o le Alofa ia Tiaena Herbert Bell, ma se tasi o Ofisa Sili Lagolago o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ia Aiolupotea Allan Aiolupotea. O le vaavaai e toe lauliliu ia faiga faavae ma faatinoga ina ia fetaui foi ma manaoga e iloa ai le amanaia o tagata uma lava ma latou aiatatau. Talanoa loa i tagata uma, ma so o se tagata lava faigaluega. E le o po malae, le tatou te silafia lei o itupa alii tamaitai. Ia ae ao foi ona vaavaai i ituaiga alii ma tamaitai pe i ai ni aafiaga tumau o le soifua. Na saunoa le Taitaifono a le Komisi ia Nonu Lemauga Saleimoa Vaai, o le ata manino lea o le faatauaina e le Malo o i latou o lo o tautuaina le atunuu. Ae i le faasoa a le Afioga i le Komesina Maualuga o le Malo o Ausetalia i Samoa nei ia Will Robinson, na ia autalaina ai le tuu mai pea o le lagolagosua a le Malo o Ausetalia i le polokalame ua taua o le tautai e uunaia ai le faamoemoe lenei. O aoaoga nei ua amata i le lotoifale o le Komisi, ma e tatau ona faamaeaina i le amataga o le masina o Aokuso. O le fuafuaga o lo o i ai e pei ona saunoa le Afioga ia Tapusoa i le faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, o le maea ai o le aoaoga a le Komisi, o le a faasafua atu ai loa le avanoa e auai ai tagata faigaluega uma a le Malo. Ua sainia le maliega i le va o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu a Samoa ma se tasi o faalapotopotoga mai Amerika Samoa, e taulai foi a latou polokalame i itu tau aganuu. O le sainigalima na faatautaia i le Ofisa o Aoga i Malifa, ma na saini aao ai le faatonu o le polokalame lenei i le motu i Sasae ia Ammon Fepuleai, faatasi ai ma le Pule Sili o Aoga a Samoa le Afioga ia Eau Christopher Hazelman. O le faamoemoe o lenei sainigalima, o le taumafai lea o Samoa e lua e aputiputi ma faataua pea vaega faaleaganuu o tala faasolopito na amata e o tatou tuaa ua lagomau i tiasa, ma teuteu ai le ala agai e lumanai e mafai ai ona galulue faatasi le Malo Tutoatasi o Samoa ma le Malo Amerika Samoa i faatalanoaga, fonotaga, faamaite ma matatia fou e faavae lava i le itu tau aganuu. Na auai foi le Afioga ia Tausilio-Malo Ryan Masinalupe, o se tasi o Ofisa Sili Lagolago i le itu tau Tulafono ma Faiga Faavae, e mautinoa ai e sosolo i ala o Tulafono lenei feagaiga. E ui lava i le eseese o faigamalo, ae e le o aveesea ai le agaga o le Samoa moni, e faataua ana measina. O le vaiaso na mavae na tapunia ai le faauluina o tagi i le faamasinoga, ua lui ai e le isi sui tauva le isi sui tauva i tulaga tau agavaa e 11 mataupu ua i luma o le faamasinoga, ma o le tele lava o ia tagi i agavaa o le itu lava tau monotaga faalelotu ma monotaga faalenuu, ma e lua tagi o loo faasaga atu i le Ofisa o Faiga Palota e faatatau i aso sa nofo ai le sui tauva i Samoa. O le aso 28 o Iulai e valaau ai mataupu i luma o le faamasinoga. E tasi le itumalo lea ua i ai i le faamasinoga le lui o le isi tagata palota faasaga i le isi tagata palota, ma o le aso 30 o Iulai e valaauina ai lea mataupu. Insert. O mataupu uma i lui a isi sui tauva e faasaga i isi sui tauva, o loo aofia atu ai ma le Ofisa o Faiga Palota, ona o latou ia sa faia le faaiuga. O le aso 15 o Aukuso, ua faailoa e le faamasinoga e tuuina mai ai faaiuga i mataupu uma nei ua tuuina atu. O tatou tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ei Pretty, o le a le station e ke on on ia. Auā First Choice atu ai pi. Tama, o le a le leitio na te faalogologo. A foi sa na First Choice a lau tama 2AP. Taimi uma o le aso. First Choice a 2AP a se toi. Se kia kamanga. Ua faafofoga le tatou atunuu i tatou talafou mai Vaifanua tapenaina e le vaega o talafou lena sa fofogaina atu e le susuga ia Matauaina Isako o le vaega talafou a le leitio le 2AP. 1 le 2AP lea ua 8 minute le ua tae nei le 7 lenei taeao a mai oe lenei taeao. Oe ma lou aiga. Faapefea mai ia le tulaga o lo o i ai tapenaga aua foi galuega amata o lenei aso ma lenei vaiaso, ia lea foi ua lamalama faiu. Aua o nei le Aso Tofi, taeao le Aso Faraile taualuga galuega aemaise lava galuega a le Malo le 5 aso. Faaauau atu ai pea lea o le isi vaega seia aulia foi le Aso Toonai. Ae faamalo lava le uso i lenei taeao. Afai o lena ua maea se malu o le taeao, maea sina iputi, ia o oe o le toa. Faatalofa atu i le susuga ia Onse, ia, good morning, manuia le tele o lenei aso, alofa atu, alofa atu foi mo oe, aemaise o le aiga. Faatalofa atu foi i le susuga ia Tapuala Folima Tautofi, taeao manuia Folasa, malo le tautua atunuu, alofa atu i paga uma faapea si o tatou atunuu, manuia faiva o le ofisa mamalu faapea lau susuga, faafetai tele lava Tapuala, agalelei foi le Atua i lau susuga aemaise o le aiga i faiva ma galuega o le a feagai ai. Ae le gata na o le faatalofa atu mo le susuga ia Enemisa Tumusolia. Ia, i lenei taeao. Ua o le isi le isi toatele ma le isi foi vaega o le masani lava latou ia o taeao o le fai o le faamalositino foi lele sigi savali i luma maota, ia, po o luma fale foi, ia ona faasau le afu i fafo. Ona tomateisi lea, ia, fai loa lea o sina iputi. O le tele lava lena, fai loa lea o sina iputi, ia, ona faatoa agai loa lea i le vai. Ia, aua foi le faamalu ma tapena ai aua galuega. A o le isi lava la vaega, aemaise lava la o i latou foi lea le au nofo fale ma le au vaega foi lea tau o i latou lea faia le fatuaiga tausi. O le toatele lava la o si vaega sia, e le moomia lava se faamalositino foi lele i le taeao. E ke iloa outou le laki ma le eseesega o tatou tagata faigaluega i ofisa ma fale faigaluega ma le aufai faatoaga. Le aufai faatoaga, e le tausuea se malu o le taeao. O le tala moni lenā lea ou te fai atu ia te outou. E le tausuea se malu o le taeao, e le tausuea se mea e faamalositino ai pe tau alu i se gym. Auā foi o le vaega lea, na ona usu ane lava i le taeao, sue le peaato, uu ma le polo, tulou le faafofoga a le atunuu po o le agaese, agai loa ma savali. O le taimi lava lea e savali atu ai ia le faifaatoaga i Tuamota agai atu i le Talaloa, o lena ua amata atu i ina lana faamalositino. Tou te iloa la outou, e sili atu ona matua lava le faamalositino a le, a si, si, a le, a le faifaatoaga, nai lo tatou ia e o i gym, a, aua foi la oe, lea ua amata atu le cardio o le taeao, a, savaliga le taeao, loko loa lea ua malosi vae. E oo atu loa lea i uta, ia ua amata loa lea ona sasau, le agaese, tulou le faafofoga a le atunuu, o lena ua amata le faamalositino le tino ma luga le upper body. Ia, amata loa lea ua sii i luga ia, ia ogalaau. Tusa o la ua amata ona sii le weight. A olo la le taimi e fai le malu taeao, e te lē tau alu e sue mai pe faatau mai, na ona apa atu ai i luga le esi, ioe, kafasi le esi, a, apa age i le kolo, a, e koma agai ai, ia, ae i luga le niu, pe a lava le malosi e ae ai i luga le niu, ioe. A, a le o lena, ia o le kā o le oo o latou ia, fai le malu o le taeao, oka. A mea na le fai atu ai, kama ia lau faifaatoaga, e le ula ia se isi. E sao e tala a tamaiti, e le ula ia se tonati. Faatalofa atu lau faifaatoaga i le tatou atunuu i lenei taeao. A manatua ai le lau faifaatoaga ia le, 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 le toeaina ma lona atalii. O le toeaina nei ma lona atalii, e leai se maumaga, oka oka ai, a. Ia, tailo i ai, po o le mea ua leai se maumaga se toeaina ona e mamao i uka le mea e i ai lona fanua, po o le mea ia ua faki se toeaina i le tele o puaa i vao. E leai la se maumaga se toeaina ma si ona atalii, ae pau la le mea, o se faataitaiga le lelei ma le manuia na faia e le toeaina i lona atalii. O loa lea o le toeaina ma lona atalii i le taeao po lava ua foi lele usi uta le maumaga. Manatua oe e lelei se maumaga. O te loa i le maumaga o se toeaina o Salafai e laka age a i a e faigofie ona afe le toeaina lenei. A loa fai mai le tala a le toeaina ke ola sani sau. Sau e tūtū i matafaili lea a na o a tamai ma ave le faili. A le kau sue ni faili o lau lakapia le nuu. A o lea e alu le toeaina lea ma ave le faili e ave e fai ai le laga lapiki lea taufaga i le i uka le maumaga. E atu loa lea ua tu le toeaina ma le tamaitiiti fai, Son, sau. Vaai oe si ou atalii, lea la ua alu, a, lea la ua alu i tua i e fai mai se ta, fai mai ni talo i le, i le avo, i le toaga toe e si tama o Salafai. E fai e tatou meaai, a vaai oe. A e vaai atu loa i se taavale po o se tagata o se isi o la e sau, po o se isi lava tagata e ona le maumaga lea, po o Salafai foi la e laa mai. Na e tago le ili le faaili au tamoe mai. A, ea, alu loa lea o le toeaina. Ua ae le toeaina i luga o le niu foi lele, ua e ae maise lau niu se i lalaga ai le ako e fai ai le kalo lenei. Tusa ua afa le toeaina ma le niu, ae e le faaili. Ke iloa oe le mea na tupu, ua manatua oe lea ua mamao i luga, ua matua le iloa le toeaina afai o lea ua laka mai le tagata, afai e toe sau ma le ako i lalo foi na le sau pei o le ae le galako i luga, e oo atu ai le tagata la i luga o le niu. E le faaili, ke iloa oe le mea na tupu. Puga sao mai ia si toeaina i luga o le afa o le niu lea agai i lalo. Ka moe mai ma le ako le toeaina, sau la ma le toeaina san, o ai na ua oo mai. Ae fai mai le tala a lona taliga, Sorry dad, leaga ua tago faataitai le iliga o le faaili. Ai ke iloa la oe le mea na tupu. Fai mai le kuliga a le toeaina ma lona atalii, e le i oo le faiga talo lea na fai, se mea a manu. E alu atu si toeaina o Salafai. A ua matua malae vaalele a le isi pito o lona toaga i le faiga o le toeaina nei ma lona atalii. Ioe. Ia, aua talosia. Ae aua ne i i ai se isi e faapena i le taeao lenei. Ioe. Maumalo, vaai ane lau toaga i se isi ke ua alu atu se laufali ma se kamakaalo. E pau ia o laufali ma kamakaalo e o i uka le maumaga. E, o laufali uma ma tamataalo e usu i, i la foi i le malae foi lele fai tolegiga ae pau la lea o le laufali ma le tama taalo e ia ma le coach ma le tama taalo e uso agai gauta i le maumaga a. Ia e pei lava ona malie ai foi le faifeau foi lea a. O le faifeau e manatua foi so se faifeau a tausinuu o le matua tele lava o le faatoaga a, aua foi o mea ia e tele ina tua ai nai faifeau tausinuu foi lele ia e le faamoemoe tele i le ekalesia. Ia, e la le toaga talo a le faifeau. A le tupulaga la a le aulotu ma le nuu. Ia, e pei e gasolo lava i le tele o le taeao, taimi o le taeao, gasolo le le a foi. Ia, fai le faaafu latou ia i le malae. Ia, oo i le afiafi e faapena lava. Ia, o le mea la lea ua tupu, ua savali le lua vaiaso, o maitau lava i le toeaina, e le faifeau lenei, e asiasi atu lana maumaga, e tatau ona asiasi atu, ua i ai ni taamu ua ta, ua i ai ni aufai ua leai, a, ia, ua i ai foi ni talo ma le isi vaega o le toaga ua leai. Ae e maitau lava la e le toeaina, e le faifeau lenei, o taimi o le taeao, ona foi la pei o le taimi o le taeao lea e uso le toeaina, e alu atu faatoa foi mai lava, e logofia ai le asa le asa le taeao. Ia a le o lena, e i ai se taimi e uso atu ai, tusa e alu ese ma le maumaga i le afiafi, ia, o la e faapena ona ona atoatoa. Ae alu atu i le, i le taeao, ia, pei o le aufai nai ananafi, ia ua ta, a, a o le taimi lava lea e maitau e le toeaina, o le taimi o le taeao ma le afiafi. A, ua maitau la e le toeaina, e i ai le tama, e i ai tama taaalo e tele ina vaai e o lava i gauta i le, a e o lava i le i lakapi. Ae i ai taimi foi lele e vaai atu ai le faifeau, sole, o lea e iloa le faifeau, e matua leai lava se maumaga o le tama lakapi lea, ae le pei e tele ina agai i uka i le maumaga. A oo le aso le toonai ua uma le, ua fai le, ua uma le a foi, ia le taaloga, le taaloga a le a foi, a le, a le aulakapi a le, a le nuu. Ia, valaau mai loa le faifeau, omai se i fai atu se tala a le faifeau. Ia, malo lava ma le tau, malo le, le faaeaea nuu, malo manaia taumafaiga lenei aso. Ae vaai outou le aulakapi, tou malilie. Aua ne i toe tupu le mea lea. O le tou taaalo i le malae lakapi a le nuu, ae tou sikoa i le fanua o le faifeau. O le uiga o le tala a le faifeau. Tusa o lea e taaalo i le aualii ia, a o lea agai i uka na maumaga e fai mai ma a, le toaga si faifeau. A, talosia, talosia, aua o le tele ia o nai tama lakapi lea i ai nei, o le matua tetele lava o maumaga. A. Ia faatalofa atu, ia, susuga i faafeagaiga taulagi, ia, i lenei vaega o le taeao, i la outou foi galuega ma la outou pitolau e le faigofie, tapuai aua le alofaiva o Samoa i ana faiva ma ana galuega, o tiute faiva alofilima, pei foi ona i ai ia, le tatou atunuu i tulaga ia, o tapenaga aua le faiga filifiliga i le masina fou, le aso 29 o le masina o Aukuso. Faatalofa atu i le susuga ia Malo, aemaise o so latou aiga i na Faleasiu, o le faatalofa foi mo le susuga ia Mailologa le Motela Salafai, ia i Vailoa Palauli, o le tina ia Lita i na i Vaimea, faatalofa atu le tina ia Faavela i na i Faleula, Nonu i Paia, ia ma Nonu foi nei i Susega, faatalofa atu foi i le tama ia Suatumua i na i Salanavalu, e le gata i lena o le tama ia Gasu, faatalofa foi ia Lualua ma si o latou aiga, aemaise foi le tama ia Lealaliosa i na i Faleatiu, aemaise o si o latou aiga ia le tamatai ia Neli Finau, ia ma nisi o i latou ua le mafai ona ou taua o lou outou suafa, ia ua outou silafia outou paaga totino le 2AP. Ia malo le taeao, malo le soifua manuia i lenei taeao, malo foi le lagi mama, ia fai ma fai sina malu o le taeao pe afai ua ua ready. Ae afai lava o ngai e leai se malu o le taeao, ke lo oukou. Ia, vaai se ipu vai, fai sina ipu vai. Ah, fai sina ipu vai mafanafana o lenei taeao. Ia, a o sina lau moli, moe galo, o le a lava le ituaiga mea faiti, te lo outou. O lau tala lea e fai atu. E tele ina faapea a tatou ia e na o le moegalo, na o le laumoli ma isi kofe ma le lauti e mafai ona fai ai le mea nei o le ti. Ioe, e mafai foi ona fai le ti i le mea o le ti polo. A, Afai o na i ai se mea o se tipolo, e na o na i tago lava lea vaai le pau o le tipolo, tulou le faafofoga a le atunuu. So se ngā tipolo, po le lime, po le a. Ka malaga e faaaoga, ia e fai ai foi le ti, le ti na, ti ti soifua maloloina, E i ai ona benefits po ona tulaga o itu lelei e mafai ona fesoasoani i le system. Ia po o lou soifua maloloina. Ia o isi ituaiga ti o le mea nei o le losa. Te iloa le losa rose. Le losa lea i fafo, le losa foi lea e faaaoga e le toto e tinā ma tamā, tinā matutua i a latou togalaau. Ia aua ne i te i ua faapea se isi e pepelo lau tala lea e fai atu. Ae se i tali muamua atu le tatou valaau lea i luga o le laina. Talofa. Talofa Vaai. Oi, malo le soifua maua ma le lagi ma lenei taeao. Ia, malo lava le fogafoga foi i lenei taeao foki ligoligo lava lau fofoga aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia o lau faaaga e avatu nei i lau susuga. Faafetai. Aemaise le ofisa mamalu. Ia, ae le gata i lea, nai tama matutua, tina matutua si o matou nuu nei i Paia, i nofo i faafeagaiga. Ia o tatou paga masani lava, talofa atu lava i ai i nai toeaiina ma nai loomatutua o le tatou polokalama, agalelei pea le Atua i le latou soifua ma le latou ola aua le tautuaina o le tatou Ekalesia, ia aemaise o le atunuu. Ia manuia foi faigamalo o lo o vevesi ai nei ina ia maua le toafilemu, maua se malo filemu e taitaia le tatou atunuu. Ia alofagia ia tou ofisa o ai foi o le a lua vaavaalua i lenei taeao, agalelei pea le Atua i le lua galuega aua ia tiute ma valaauina ua valaauina ai foi outou. Ia o nai alofaaga na e avatu nei, manuia le galuega i nai alofaaga e avatu nei ia Nonu i Paia. Faafetai Nonu. Ia, faafetai tele Nonu, manuia tele foi galuega o lenei aso ma lenei taeao. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, soifua. Soifua. A faauma atu lau tala, ua ou te iloa lea ua outou tulituliloa mai lau tala na fai atu i le mea nei o le rosa, po o le, o le ti lea fai le rosa, o le ti e fai le rosa, ne i, ne i te i ua, ua faapea se isi e pepelo lau tala lea fai atu, Ia, o le losa la, o le losa mumu, e i le losa na e tamai, ia, e tamai losa pe e faapea lona, lona fua. Ia, e fai ai la le ti, o le ti lena e aoga i le tulaga o le fatugao. Ia, ma le tulaga o le kiliniina lea o lou system. O le tulaga la latou ia o le taimi inu o le ti, e mafai ona inu i le taeao, mafai ona inu i le aoauli, ae aua ne i inuina i le afiafi. O le faasoa lea, o le faasoa sa ou maua mai i le malaga lea na ou malaga ai i Saina, a lea la ua faasoa atu i le atunuu. O le tasi lenei o vaega sa matou, sa matou agai i ai. Ia, o le, i le, le tau o le tea ceremony, ia, po o le tulaga foi lele o, o le, o le, o se latou ceremony, po o se, po o se vaega foi lele e faataua i latou le mea nei o le tea. E tele ituaiga tea sa, ia manatua foi a tau loa le atunuu nei o Saina, ua tatou talanoa loa i le atunuu o le matua tele lava o ituaiga tea. Ia manatua pau lava le tea lea e masani ai tatou i inei, o le lauti foi lele, a, le inu e faasuka. Ia ma le tea foi lele ta, le tele na inu e matou ia le au tino, a, le au tino puta e fia, fia silimi, a, fia model pei o au. Ia, le tau o le green tea. A, le taua la, wa, e foi na ou tau, na ou, na ou, na ou tau atu le vaega lea, leaga sa ou faataitai ai foi, ma na ou taste ai, a, a ou kikilo aku, o le a le ituaiga losa, a ou kikilo aku, o le losa, tele losa lea e tele ina i luma o tatou fale, a, e i ai le losa foi lele, a losa, le te iloga le mea tamai losa ae, ae, ae laitiiti lava foi lele, e le, e le tele aua e tele ituaiga losa. E ala le losa mumu lena e te vaai ai e laitiiti lava, e laitiiti lava lona, lona fua. Ia o le losa la lena, a, a o ona penefiti na ma le tulaga o le soifua maloloina, ia e fesoasoani i le kidney. Ia, e inu gofie pe ala e inu foi la e taumafa le green tea, a, manatua foi la o le green tea, e i ai foi ona penefiti, ia eseese ituaiga green tea, a, sa matou faataitai ai. Ia, inā foi i le atunuu o Saina, ia, pei ona i ai lena malaga. Sina vaega taua lena faasoa atu mo oe, aua lenga e fesili, aua o le faiga lenga fai ai nei au e, e tagata nei o Tupai ma, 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 foi ma Tafili, ia ma makakagi o faso. Leva mai ia po ua po le a le faiga faapea o lau te alu o te holiday. Leai. Lea la ua faasoa atu ia te oe lenei taeao, o le taua la lena o sina o sina mea taua lena na ou sau ma au i le malaga lea na alu. Ai, tele lava mea taua, o le isi mea taua lena ua tatou talanoa i lenei taeao. Faasoa ai foi i le tulaga tau soifua maloloina. Ia, afai o lena la e tau, na vaega taua lena. Aua o le fai lau tala, e tele ina o tatou mananao tele i le kofe, faasuka, ave i ai le susu. E, ia, lo tatou mafaufau foi lele tau ina faamalie le laualo. A o le fesili, o le a sona taua, o le a sona aoga, mo lou tino ma lou soifua maloloina. Ia, i le, i lena ooooga taua sa malaga ai, na faasoa mai ai foi i latou nei, o i latou e i ai tomai faapitoa i tulaga tau soifua maloloina. O le, o le kofe, e aoga mo le tagata foi lele e fia faigaluega umi, ona o mafuaaga e i ai le, le mea na i totonu e ta'u i le faa-Peretania o le caffeine, e na te fesoasoani le imusele ma fesoasoani i le tino, i sela eseese o le tino, ina ia tau mafai ona tau umi teisi ai ia le malosi. O lona uiga, e foliga mai, o le kofe pei o se isi itu faafaigofie, o se fualaau, o se fualaau faatupu malosi, ina ia mafai ona taumafai ina ia fesoasoani i lou tino, ia activate, ia active lou tino, ma lou mafaufau. Ae i la le filosofia na na fai mai e si faiaoga lea sa faia le matou mataupu lena. Fai mai, a faapea e te alu atu i lau fale faigaluega ae alu atu lau pule, o la e te inu lau ti. E faapea atu le tala o lau pule, oh, you enjoy your life. Ae le green tea. Ae a faapea alu atu le boss a la e te inu kofe. Ona faapea atu lea o le boss ia te oe, oh, o oe o le tagata galue malosi. A te lau faamatala, o le a le uiga o lea tala? A fai mai, o le mea nei o le lau tea, green tea a e inu i totonu o le ofisa, e ta'u atu ai o la e te taumafai ina ia e ola i se olaga ma le siosiomaga foi lele soifua maloloina, ina ia mafai ona a foi lele pei o la e tau relax ai lou tino. But o lona itu lelei lena. Manatua oe, a fai mai la alu aku la le boss o lena e te inu lau kofe. E fiafia la le boss, ona foi, lea la a matua ola lou mafaufau, lea o le a matua umi lau pupula, e fai ai le galuega la e mana'o le pule e fai. E se isi ala faaupuga, o le mea nei o le kofe, e pei e fosi ai lou malosi. Ia, e se isi itu e faapea, ia, e te ma'i ai. Afai e te taumafai e fosi lau pula, fosi lau malosi. Afai au ua fai mai le mata latou tulou, ua fia moe, aua ne i e toe fosia lava. Ia fai lava le mea la ua mana'o i ai. Ia na o sina nap lava. E faigofie sina nap, leaga e tatau ona faamalie le tino. Aua a oo loa na, na upset pe le fiafia le tino ia te oe, le tagata e taumafai e fosi. Ke loa la le mea e tupu, e i ai le taimi e te toe fio toe fai atu le tino a ua leai lava, ua pe atu lava le tino latou, ua pe atu lava na ia ia. Ia, nai faasoa faale-soifua maloloina, leaga o le taeao lenei o le taeao, o taeao, o taeao lava latou ia. Tulaga uma na lea ua tatou tapena i ai, tulaga tau le soifua maloloina, faamalositino o le taeao, o le faamalositino o tulaga i le taumafa. A o vaega taua ia, o le isi vaega, tau tuuitiitia le taumafa i le suka, tau tuuitiitia le masima, o le gao ma mea uma faapena, ia ona e i ai ona tulaga o aafiaga i le soifua maloloina ma lou tino maloloina. A ia. Lei, e i ai le isi tatou tootoo lea ua i luga o le laina, faatalofa atu. Hello. Malo le soifua maua lenei taeao fou. I saunoa mai ia, po o le a le faiga o le ki le losa mo le uso. Ia, o le vaega lea ua manatua lea na ou fai atu o le losa lea o le losa foi lele kama laiki lava lona fua. A ua i ai isi losa e matua laukele. E pau la le vaega o le faavela foi lele o le vaivela, a se i tulou lava le faafofoga mai a le atunuu aemaise foi o lau susuga. Ia ona tuu lea i ai, tusa la e aua foi ne i umi le taimi, aua ne i maalili. A, ona tuu lea i ai pe tasi lava le fualosa i ai, ia ona tuu lea mo sina 5 minute ina ia mafai ona matala ia vaega foi i totonu. Ia ona taumafa loa lea. O le faiga la faamolemole a lau susuga, e faaaoga lava le iputi, aua ne i taumafai foi lea e fai se kipoki lapoa, ona a o ina, a o ina vela foi lele ia le losa lona uiga o le a leai se aoga i le vaega lea mo le tulaga, le mafuaaga mafua ai ona fai. Faasuka. Leai. Ia. Ia, faafetai. Ia, faapena foi. Vaai la i le manaia. A, lea ua i latou o lea ua fesootai mai. O le taua o le vaega lea, a, ona e leai se vaega foi lele faapea ou te taumafai e tuuina atu i pepelogia ai lo tatou atunuu. O le vaega lea leaga o se tasi lea o vaega taua sa maua mai le aoga sa agai atu ai. A o le taua o le faasoa lea, o le faasoa lea e taua i le tulaga aua o le ti lea e fesoasoani i le faamamaina o le kidney po o le fatugao. Ia, manatua foi, le isi lea gasegase ua matua tele ina aafia ai le tatou atunuu, o le fatugao. O le tele o lea tele ina fai mai, faamama fatugao ua i ai mea o maamaa. A o le taua lena. Ia, o a fai lau tala laga sa ou sau, ma aumai au, ma aumai i Saina i au green tea, da, o a foi, green tea, real green tea. A, kama foi o mea o lau green tea, e le pei o green tea e nei mai tea bags. Ia, ma aumai la ma u a foi, ma lau pepa lea o le losa. Ia, o le pepa la lea ia ua uma na kama foi le dry roast, ua uma na tuu i totonu o mea o tea bags. A, ia, na ou sau lea ma aumai, lea la e oo mai i le taimi nei o la e tau, o la e lava e inu. A kama foi ngā le ka ke inu ai pe ka ke mo'i ingi. A, ia, ma loka mafaufau le i ai. Ia, i le taua ma le aoga mo a'u. A, aua e ala ona ou taumafai i nei mea, ia, i nei mea age ua ka aafia ai se fatugao, tulou le faafofoga a le atunuu, ia, a o lea e tausi tamaiti. Ae faafetai tele, faafetai tele i le tama lea sa vili mai, lea sa fesootai mai, a o le faiga lena. A faapea e o oe lea e te manao aua e afai o ngai tele sau kogalosa, a, ia, ona e alu ifo lea, faaaoga le iputi, vaai fua lava e oe le iputi e fetaui lelei. Ia, ona tuu, ona palaka lea o le vaivela pe faavela se vaivela ona tuu lea ona ligi lea i totonu o le ipu. Ia, a uma ona ligi i totonu o le ipu lea, iputi lea ua i ai le vaivela ona tuu lea i ai pe tasi lava le fuarosa, pule lava oe, ae o lau ia fautuaga tasi le fuarosa e tuu i totonu. Pe a ma le 5 minute, ia, e tuu ai, aua ne i e tuu faapea se i malili. Ia, 5 minute, ia, ona e taumafai loa lea e taumafa, e sip, sip foi lele, e mitimiti malie lava. A o le taua ia, ae ou te iloa a uma lau ipu, ipu ti lea i le losa lea, ia, o ina e te lagona ai loa lea i le, ua e mafai ona e faalogoina i ai le suiga. A o le taua lena, ia, taua lena o le tatou faasoa o lenei taeao lea ua ou faasoa, ua ou toe manatua lava lenei taeao ua ou talanoa atu i nei mea o ti. Ia, ae o le taimi o le uati o lea ua afa le 7. Ia, manatu, ia, o lea ua tatou see mai foi aua le tatou itula, ia, o tatou pese 10, ia, o le tatou polokalame o le Eterina's Top 10. Ia, pei foi ona masina ai le tautu ma le olaga, ia, o le tatou leitio a le 2AP. Ia, ae faataitai ane le tatou ti lena, ia, tatou ti lena o lona taua ma ona penefiti e aoga mo le tulaga o le fatugao, ia, po o tatou kidneys, ia, o le vaega taua lava na pei ona ou faasoa atu nei taeao. A o lea ua sia mai le faaili o le Tatiana ma le pese Sweetheart lau, lau pele sili, ia, o le tatou pese muamua lena o le tatou Eterinas. Thank. atu Ia leai faapefea Atunuu o le lalolagi ma luga i nai au mea. Faigata o se fuafua. can feel the magic floating in the air. Begins with you, gets me that way. I watch the sunlight dance across your face, and I've never been this swept away. All my thoughts just seem to settle on the breeze when I'm lying wrapped up in your arms. The whole world just fades away. The only thing I hear is the beating of your heart. Talking through your breathe is washing over me. Suddenly I'm melting into you. There's nothing left to prove. Baby, all we need is just a beat. Caught up in the touch, the stars steady rush. Baby, isn't that the way that love's supposed to be? I can feel you breathe. Just breathe. In a way, I know my heart is waking up as all the walls come tumbling down. Closer than I've ever felt before, and I know, and you know, there's a need for words right now. Talking through your breathe is watching over me, and suddenly I'm melting into you. There's nothing left to prove, baby. All we need is just a beat. Caught up in the touch, a slow and steady rush. Baby, isn't that the way that love's supposed to be? Just Caught up in the touch, the slow and steady rush. Baby, isn't that the way that love's supposed to be? I can feel you breathe. Just I can feel the magic floating in the air. Begins with you, gets me that Ua e masani i le ai niu. lagi e. Si ou nuu e, e le matua mamao, e malu lava o le savili i le tafao. O le aai ua ese le ova, ma le malae paepae pei o se kiona. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea sau faafofoga e, toafimalie i si ou itulagi e, ua e masani i le ai niu sami e. Oi Samoa e, oi Samoa e, ea ea sau faafofoga e, toafimalie i si ou itulagi e, ua e masani i le ai niu sami e. E oso aʻe pea le lā, sulugia atu mauga, iloa atu Samoa, lou atunuu pele. O oe o loʻu mitamitaga, le penina o lenei vasa, ua lagi ai o lau pese, ma tā lau kitara. Le la pupula, se i sulu mai ma avatu, se pese au alofa mai lou fatu. Maomoomooga, talosia ia umi o le ola. Te tautua ai mo oe, le penina o lenei vasa, ua lagi ai o lau pese Samoa lau pele. E. Malu ifo o le afiafi, alisi ua tau fetani, o sii ae le faamuamua i le tamao i le lagi. Ua mou malie le la, ae sau o le pogisa, ua ali ae fetu pupula, o ao ua matafi. Le la pupula, se i sulu mai ma avatu, se pese au alofa mai lou fatu. Maomoomooga, talosia ia umi o le ola. Te tautua ai mo oe, le penina o lenei vasa, ua lagi ai o lau pese Samoa lau pele. E. Le masina e, se i susulu mai ma avatu, se pese au alofa mai lou fatu. Maomoomooga, talosia ia umi o le ola. Te tautua ai mo oe, le penina o lenei vasa, ua lagi ai o lau. Samoa la pele, pele. Oh, Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Oh, Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Oh, Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Samoa, honey, te penina o le Pasifika. Oh, Samoa, Tele manu o le vao maoa. Tele ia o iai le vasaloloa. Tele teine matama Samoa. A o le aganua tau atu le vaololoa. Mai mau pe ana toe fo'i tua o le lalolagi. Toe te patasi Samoa i lana masani. Alofa le tasi i le tasi felagolagomai. A o le i'a lava ma le fa'alifusia na tausami. Siauti lava i le taeao fai ma'alili. Leai ni falaoa ma ni pata po ni pulini. Laosi pe'epe'e ina'i ai po o se miti. Po se koko Samoa po se laumoli e fa'asuiti. Le fai tunu pa'u ma siamalau fa'avaisu. Po e leo ka masina ulu ua tulu. Afei e le vai tipolo po se niu. Le tafolo pea e puea i le malulu. Samoa tunu. Pele i le loto e. Te mimita ia te oe. Ma'i mau wanai whanua tausafia. Tau moa atu o le ane toe vaia. Tele manu o le vao maoa. Tele ia o iai le vasaloloa. Tele teine matama. Afioga mai le faile le venino le tefau, tele manu o le vao maoa ina ua toe 5 minute le tona talea o le itula e 8 lenei taeao. Ia, o le isi faafiafiaga o tatou pese 10 o le 2AP, o le pese mai a Puasa ma Sinapala, ma le pese o faaigoaina o le manava i le okesene. Manava i le okesene lenei taeao, maua ai le malosi faafouina. Avefaga mai a Puasa ma le pese na manava le okesene tauluga atu ai pese 10 o le 2AP i vaega o le taeao. Ia, o le ua ta le 8. Isi faaopoopoga o tatou pese 10 i le aso a taeao. Ia, ae mo le taimi nei usi mai lau faafofoga i le toopina atu tatou talafou. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, ua faaolaola le faatuagaluega a le Malo, o le aia tutusa lea o tagata uma, aemaise i tagata faigaluega. O lea ua amatalia le aoaoga ua taimua ai le Komisi o Galuega a le Malo, lagolagosua ane i ai ma le polokalame a le tautai mai le Malo o Ausetalia, ae o lo o aiaiuli ai foi ma le Matagaluega o Tupe. O le Faalapotopotoga o le Nuanua o le Alofa faatasi ai ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. O lenei aoaoga e faamamafa ai lava le aia tutusa, aemaise o le tutusa o avanoa e maua e tagata faigaluega uma a le Malo, i le amanaia foi o i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. O le aso Lua o le vaiaso nei na tatala aloaia ai lea faamoemoe i le faletalimalo a le Taumeasina, ma na maua ai foi ma le avanoa e fai ai se fetufaaiga o finagalo anoa i le tulimatai atu lava i avanoa tutusa. O le fetufaaiga i le tatalaina o le polokalame na maua ai le avanoa e faasoa ai le afioga i le Failautusi o le Komisi ia Kolone Tikeri, o le afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe ia Saoleititi Maeva Pefe Maai, o le Sui Sinia mai le Nuanua o le Alofa ia Tiaena Herbert Bell, ma se tasi o Ofisa Sili Lagolago o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ia Aiolupotea Allan Aiolupotea. O le vaavaai e toe lauliliu ia faiga faavae ma faatinoga ina ia fetaui foi ma manaoga e iloa ai le amanaia o tagata uma lava ma latou aiatatau. Talanoa loa i tagata uma, ma so o se tagata lava faigaluega. E le o po malae, e le tatou te silafia lei o itupa alii tamaitai. Ia ae ao foi ona vaavaai i ituaiga alii ma tamaitai pe i ai ni aafiaga tumau o le soifua. Na saunoa le Taitaifono a le Komisi ia Nonu Lemauga Saleimoa Vaai, o le ata manino lea o le faatauaina e le Malo o i latou o lo o tautuaina le atunuu. Ae i le faasoa a le Afioga i le Komesina Maualuga o le Malo o Ausetalia i Samoa nei ia Will Robinson, na ia autalaina ai le tuu mai pea o le lagolagosua a le Malo o Ausetalia i le polokalame ua taua o le tautai e uunaia ai le faamoemoe lenei. O aoaoga nei ua amata i le lotoifale o le Komisi, ma e tatau ona faamaeaina i le amataga o le masina o Aokuso. O le fuafuaga o lo o i ai e pei ona saunoa le Afioga ia Tapusoa i le faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, o le maea ai o le aoaoga a le Komisi, o le a faasafua atu ai loa le avanoa e auai ai tagata faigaluega uma a le Malo. Ua sainia le maliega i le va o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu a Samoa ma se tasi o faalapotopotoga mai Amerika Samoa, e taulai foi a latou polokalame i itu tau aganuu. O le sainigalima na faatautaia i le Ofisa o Aoga i Malifa, ma na saini aao ai le faatonu o le polokalame lenei i le motu i Sasae ia Edmund Fepuleai, faatasi ai ma le Pule Sili o Aoga a Samoa le Afioga ia Eau Christopher Hazelman. O le faamoemoe o lenei sainigalima, o le taumafai lea o Samoa e lua e aputiputi ma faataua pea vaega faaleaganuu o tala faasolopito na amata e o tatou tuaa ua lagomau i tiasa, ma teuteu ai le ala agai i le lumanai, e mafai ai ona galulue faatasi le Malo Tutoatasi o Samoa ma le Malo Amerika Samoa i faatalanoaga, fonotaga, faamaite ma matatia fou e faavae lava i le itu tau aganuu. Na auai foi le Afioga ia Tausiliomalo Ryan Masinalupe, o se tasi o Ofisa Sili Lagolago i le itu tau Tulafono ma Faiga Faavae, e mautinoa ai e sosolo i ala o Tulafono lenei feagaiga. E ui lava i le eseese o faigamalo, ae e le o aveesea ai le agaga o le Samoa moni e faataua ana measina. O le vaiaso na mavae na tapunia ai le faauluina o tagi i le faamasinoga, ua lui ai e le isi sui tauva le isi sui tauva i tulaga tau agavaa. E 11 mataupu ua i luma o le faamasinoga, ma o le tele lava o ia tagi i agavaa, o le itu lava tau monotaga faalelotu ma monotaga faalenuu, ma e lua tagi o lo o faasaga atu i le Ofisa o Faiga Palota e faatatau i aso sa nofo ai le sui tauva i Samoa. O le aso 28 o Iulai, e valaau ai mataupu i luma o le faamasinoga. E tasi le itumalo lea ua i ai i le faamasinoga le lui, o le isi tagata palota faasaga i le isi tagata palota, ma o le aso 30 o Iulai e valaauina ai lea mataupu. Insert. O mataupu uma i lui a isi sui tauva e faasaga i isi sui tauva, o lo o aofia atu ai ma le Ofisa o Faiga Palota, ona o latou ia sa faia le faaiuga. O le aso 15 o Aokuso, ua faailoa e le Faamasinoga e tuuina mai ai faaiuga i mataupu uma nei ua tuuina atu. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ke loa lau story a ele i uso o au e sui a povi ma musika mele lima wha o amo. Ka tamana e whai anga ta mate ia ma ewa ewa mea lima wha o amo. Ni mo le ala ko mo kwa kili a lima wha o amo. Lima wha se fulu amo. Se whaawhenga ia mo le au au nganga. Wa best o kou, number o kou, ia koe top fo ima o kou. Hey Pretty, o le station e ke on on ia. Hawaii First Choice a 2AP. Tama, o le ale likiona te whaalongolongo. A voi sa me First Choice a lauta mai 2AP. I taimi uma o le aso. First Choice a 2AP a se toi, se kia ka manga. Radio 2AP, 540 AM. The sounds of Samoa. Le taimi atu a le 2AP le ua 11 minute le ua tea nei le itula ia e 8 lenei vaega o le taeao i le tatou tautua faaauau, o lena foi ua maea ona faafofoga le tatou atunuu. Ia, tulaga pei ona i ai ia tatou talafou, ia mai Vaifanua, ia tapenaina le vaega o talafou, ia ma fogena atu i le susuga ia Matauaina Isaako, ia faatalofa atu ia le tatou atunuu i lenei taeao, malo le soifua manuia. Lea foi ua faatasi mai le susuga ia Tupai, Dwayne Tupai, ia lenei taeao aua foi ia tatou talanoaga masani i le tatou Talofa Samoa. Talofa, good morning. Dwayne, lenei taeao. Ia, taeao manuia, taeao totoa, viia le Atua, ia, i lenei vaega o le taeao, faamalo foi fogafoga, ia, i lau susuga vaai i lenei foi vaega o le taeao, aua foi le logologo puialii o le tatou atunuu, ia, aemaise ai foi o le faagasologa o tiute ma galuega tau amata o lenei foi aso tofi. Ia, le aso 24 lenei o Iulai, 2025, ia faamalo le onosai. Ioe, taeao manuia e fiafia faatalofa ma ofo atu ai i le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Ia, i se faaopoopoga foi o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, aemaise o le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, ia, i lenei taimi o lenei foi ma lenei foi aso tofi. Ia, faatalofa atu ai i tinā ma tamā matutua, ia, o tupu ma tamalii, faleupolu ma failauga, faletua ma tausi, ia, aemaise ai, ia, o le tupulaga talavou ma le fanau lalovaoa, le lumanai lea o le tatou atunuu. Faamalo le onosai, e le talitonuga, tele foi na usu le toatele, ia, amatalia foi galuega, ia, ma ua ia foi le atunuu i galuega amata o lenei aso tofi, o lea ua tea le 8 i minute 13, ia, i pisinisi, kamupani, supamaketi, faalapotopotoga tumaoti, Ia, faapena ona matalia galuega i le itula e 8 faamalo faatalofa atu ai. Nisi foi o le malu o le atunuu mafuta mai luga o le auala, ia, i totonu o taavale ma tousa, ia, o faapena foi ona aga mai le taulaga, ia, ma aga mai foi i fale faigaluega, ia, faapena ona tautuana lou saogalemu e ave i ai lou faamuamua ma le faamamafa. Ioe, ia, i lenei vaega o le taeao. Faamalo foi, ia, ia te oe le uso. Malo lava le fogafoga. Ua faapena ona logo malie foi lenei taeao, ia, talitonu foi, ia, ua maua foi se iputi, ia, aemaise ai o se taumafataga o lenei taeao, aua o lea na ou faalogo mai, ua maea le matou lotu ananei, na ou faalogo, o lea na e talanoa atu i le eseesega o i latou e faapena ona nofo tapuai mai maota ma laoa, ia, i le au fatuaiga tausi po o i latou foi ia e fiafia e fai le fatuaiga tausi, mafuta mai matua, tinā ma tamā matutua, ia ma i latou lea e fiafia koleni pei o matou, koleni i le taeao, ia faalusilusi nisi o pauga, ia, ma, Pei o ai? Pei o matou, pei o matou, Okay. pei o au. Aua o le mea moi lava ia, ia, uma le matou misa nei i le taeao, o sau kui au se vai koleni, o agi i le mauga o toe agi mai, toe agi atu foi, ou faalogo mai loa, ma ou makamaka mai. O lea e te talanoa atu i tulaga foi ia o le malua o le taeao, faapea, oi, ia, ua fia ai la le uso. Fia maua sana iputi, faapea o mafaufau loa, ia, pe faakokoesi, pe faasupoesi, o leai, o mafaufau, leai. O le sanuisi ia. Leaga o lea e le i leva ona e taunuu mai. Lea e te masani i mea foi o sanuisi, i le taeao. O lea e tau faamasani oe i meaai foi ia e taumafa Samoa. Po o le sao ea lea. Aua o kalaga a Tafili ma Fasoo ia e fai. Malo, malo uso le, i lenei taeao. Ioe, ia, o lea sa e maau i le taeao lenei. Faafetai tele a. Faafetai tele a mo le saunisi, ese le matagofie le saunisi. Ia, lea foi ua manaia ai lata ma, lata foi, ua maua ai le isi o ta malosi. Ia, o lona uiga la lenei aso, ia, ou te iloa ou te, e taunuu mai loa Tafili ma Faaso. Ia, ona ou fai atu loa lea i ai. Ia, omai loa outou, Faasoo, Tafili ma Matuaina, o lo le fale, malolo, o lea ua lava lou malosi i le saunisi lena i le taeao. Ia, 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 e te avea uma le aso lenei. Lana o le, lana o le, o le sanuisi lea na ou faia. Ia, aua lea la a faafofoga mai foi lea le tatou atunuu. E fai o le falaoa. O le falaoa e le o se falaoa paepae. Falaoa foi lea o le wholemeal bread. Ia, aua o le mea lea ua i ai, ua tausi foi le soifua maloloina ia. Tulai ai ma le eleni. Manaia. Ia, lea la na tuu ai ma fualaau foi e, pei o le kukama, ia ma mea nga o lettuce, ma kaloki, ia vaivai, ua kō mai kou ngā, o le taumafai foi lele, manatua, o le mau tauave ana o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, faapena ona taumafa i fualaau taumafa mata, fualaau faisua, e maua ai le soifua maloloina. Soifua maloloina. Ia, aua pei o makou ia i luga o le mountain ia fiafia ai mea o popo, o esi, mea nga. Ia le vaai ai ni niu i gauta e o. I luga o le mauga, o le gata lou, o le e ke alu atu gata i le mea lea i le matou fale ae ke le i oo tele i luga i le, i le siui o le mauga. Le mea o lo o taoto i ai le toeaina lele o vaea e tapisa ai le aganuu. Ia, ua o le isi gā kalatu i si o matou nei itumalo o Vaimauga. Ia, toeaina o vaea. Toeaina o vaea. Le fai mai le aufaipese lea o le tapu o taote a le latou pese lea o Galii Vaimauga. Ia, ma le loomatua o Paula. Ma le loomatua, tagi tautala. Io, kele mo kalagoa. Kele mo kalakalagoa i luga. E a si loomatua na le ua maua ai foi le vai i ina. Alofa i ona loimata. Ioe. O le mea lea e matautia ai ma ofoofogia. Loimata tagi tutulu. Ae le maua ai le vai. Maua ai le vai le iga i lalo. Au te iloa leaga lea ou te le i tagi lava talu ona ou ola. Au te iloa au tagi e maua le moana sausau. E a faatalofa atu le tamaitai a Tepora. Oi. Ia, i lenei taeao. Ia, la e mafuta mai, ou te iloa foi o la e poloka mai ia le tofine foi ia Tepora i luga le tele nei taeao, le mo le moe umi. Ioe. E se lenei tagata, e se le moe umi o lenei teine sole. Sao lelei a, ae ma le isi foi la mea, mo le mea o le tagata e tuai, a tuai foi la le tagata. Ia, e le taumate lava le le faatulou i mea ia o fale sandwich. Ah, ia po o se vaisalo foi, aua lea ua galo go a fua foi le go fai atu ua galo ga mai se vaisalo. Ah, ua kua ai lau koliniu agapō. Lea la ua kua ai la agavau mai se vaisalo aua foi ia le fofoga taumafa o le tatou ofisa. Ah, ia e faafetai ia Tepora lona manatu i mea lelei. Ah, lea foi la la talitali atu ia le tatou ofisa. Ia, i le vaisalo la ua kapega mai e le tamaitai o Tepora faatalofa atu ai. Ah, Manaia. O lau fesili lea na taumafai atu le Topaai. Leaga o lea tatou te i ai i le vaitau foi lea o tapenaga o le palota. Le ala na ou tau fesili atu ia te oe. Afai nei lea ua e faamoemoe e te alu e te tauvā o le sui o lou itumalo. O le a se mea muamua e ave i ai lau faamuamua ia i lou itumalo ma le tulaga foi ua lea e taua nei le tulaga o le vaega lea o le o mea o popo mo le soifua maloloina o le fai o le malu taeao. O le a se mea o le a muamua ona e tilotilo i ai mo lou itumalo? Matua toto le niu aua le Manaia, manaia fesili, a. Ia, aua o se fesili foi e faatupu manatu i loko mafaufau, a. Uso le mea muamua, e taki savalia le itumalo. A, taki savalia. Le uiga la o le savalia o le itumalo, vaai po o a mea la e La e manaomia. La e manaomia. A, a, oi pei e i ai lava le tatou valaauga e taumafai mai. O lea e taumafai atu le finauga alii ma mafaufauga o le itumalo alii pe a faapea, ia ae tali atu ia. Ia, talofa le tatou valaau. Talofa vaai. Malo, malo le soifua. Malo le soifua manuia. Ia, talofa foi lau Afioga Tupai. Ia, taeao manuia. Ma le lua vaa seelua i lenei taeao. Ia, manaia le fesili a Vaai. Ah. Ia, manaia foi le tulaga o na e te sausaunoa i ai e uiga i mea toto. Ah. Ia mo se lumanai manuia pe o se auga anavatau pe a e tulai i le kofu. Ah. Ia, ia. Manaia. A o te talosaga atu e, afai ae i ai se isi o la e taumafai e toe faatele Samoa. Ah. Se o se tagata taua la lena. Le a mo lua soisoi. E ua tele o anavatau ia sau. O kupe a. O kupe a, moni. O kupe a mea uma. Pe alu ala e whakau mai le pusa mamoe foi le sau e kufa mai fa mea le se whakosiga. O le kupe. Ha. Ia le mea la lena le ta te whea koe kai kai. Ha. Ai le io e vaai mea expire foi ngai lai kongo whalolo o sainga. Ha. Wa kau ngā vese wa le ki ngai ngai ka kou le o koe whakau mai. Na, na, kou La ngā le ua ko sanga koe. Ai ai ala se sui e mwhai ngā whai a kūlanga ngā. Ia, o manga ia kiri. Ia. Ia wai, e ki kere i whakoanga a koe whai. Ia. Ia, koe le ua fiu foi ma kakango whela o mai nisi a kungu e whai ngā ruenga i nei ka koa kungu pe a ki kere ele ele. Ia. Ia, ai, ka tia koe ngā ngai manga ia si lua vase e lua. Ia, faafetai, tai lava. Alofagia e le Alii le lua i uke lenei aso. Faafetai. Foi le isi ia kau ngā koe foi whai sau me tan. Ai mo te tele tiute. Ia, faafetai. Faafetai. Tele le aso. Soifua. Ia. Te loa la oe. Ai ala ka fesili lea. Ioe. Ah, ai se uma e ke kali mai pea. Ah, Ia, oi, a ia, lea o ke la kali avatu atu pea. pea le manaia le fesili lea fesili le tatou atunuu. Ia, fesootai mai o le ua galo o le ua kakala le tatou laina. Ah. Ia, fesootai mai. Afai o le fesili lea lea la tuu atu. Afai nei ae e fuafua e te alu i le palota. Afai la e tulai mai o le a se mea e ave i ai lau faamuamua i lou itumalo. Ah, ae se i kali atu pea la ia le sui faaolioli a le 2AP, ia le susuga ia ia Tuai i lenei taeao. I, manaia, ah, manaia ia o le, a foi le gau atu, ah, manaia le fesili. A faapea loa la lea ua tau fuafua ke, muamua kamilo le foi le itumalo, I le kilo itumalo. kilo, ah, faapea. Ia, a faapea la o kakou la i nei fai ma faakaitaiga, ah, po o Mulinuu. Ia, alu atu ai i Mulinuu, ia taamilo ifo i gā i Savalalo, Fugalei, a, alu atu a, ia gata mai la i Lalovaea, faapea la le tatou itumalo ga, a, gata mai Lalovaea. Alu atu loa la ia tilotilo, o faapea, mo le taimi la lenei, lea ua i ai isi fale tetele, a, ia, a ua faapea loa la ia, a faapea o Lalovaea o la e taatia mai le mauga, a, faapea loa. Lea la e manaia ai la le tala a le koko lea, a, manaia la ae tala atu se faatoaga tele lava vaega lea, a, aumai ai la ia ni tagata foi pe galulue ai i i, a. Ia, o tilotilo le isi itu faapea, ia, o le lalolagi lea ua i ai le taimi nei, fai lava le saosaoa, fai sina saosaoa o le tekonolosi. Faapea, ia, ua tau foi la ona vaai i le itu o le tau aoaoga po o le a se isi laasaga. Ia, o pei o, pei o mea na e ta te tilotilo i mea, o le atinaeina, e i ai lava ia mea foi ia o le atinaeina ia o le Malo, ae ta te tilotilo muamua, lata ita ia lotoifale. Tusa o le mea amata mai e to lou lotoifale, ia tilotilo lea i fafo, faasolosolo lava faapena. Ia ae mo le isi 30 le tausaga lumanai, ia ae taumafai loa. Manaia, se o le ese lou ogo faasui, faasui faaolioli alii i li Tupai, ese le, te, te le iloa i ai i le FAST ma le HRPP po o le a mea na le omai e talosaga oe kou te vaku i lako pati ia po i ifo i le SAP. Ah. Ia, o makou ia, o makou lava ia e faifaimalie o makou faiva. Ioe, ia, ua... Ioe, ua e taua vaega ia o Vaega Faaupufai. Ah, manatua, o lea ua loma le tatou faiga filifiliga. Ah, faatalofa atu ai i Vaega Faaupufai uma lava o lo o tausinio. Ah, vaega o le HRPP, o le FAST, o le Samoa ua Potopoto, po o le SAP, ah, vaega o le Samoa Labour, ia, o le vaega foi lele a le Tumua ma Pule, ah, e le Tumua ma Pule, le pati a le susuga foi lea Ia Molioo. Ia Molioo, ah, ma nisi o pati po o le Samoa Labour, ah, ma isi vaega, ia, faatalofa, faatalofa atu. Ia, aemaise ia sui Sui tauva tutoatasi. tutoatasi. Ah. Moni. Ioe, e le faigofie. E le faigofie. E le faigofie. Le faigofie. Ia, aemaise foi la si vaega sia le au tutoatasi ia Dwayne, e aua pei o latou ia. E alu lava le tagata ia e, a, e alu lava le tagata ia e sue lana ia ma fai lana ia anavatau, sui tutoatasi. Ioe. E aua o si vaega lea i totonu o pati, ia, o la e faigofie aua o lea ua faatasi. Ia. Ia, e fesoasoani foi ia le pati i le faalauiloaina o latou anavatau a tagata taitasi. Ae o le aso lena e faagasolo ai ia faamoemoe foi ia road show a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le motu tele Salafai, faapena foi la ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, na faagasolo i nisi o itumalo faalauiloaina o latou manulauti po o manifesto, ia ma latou anavatau. Ia, o lea tau faalogologo atu e foi le faamoemoe a le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto lena e faamoemoe mo le mo se taimi i le motu tele, ia, i tulaga o latou anavatau. Ia, se i vagana ai nisi o pati pei o le pati lea le Samoa Democratic Party, ia ma le Tumua ma Pule, ia lea le o manino mai pe i ai ni a latou faalauiloa pei ona masani ai. Ioe. Ia, o le vaega ia tutoatasi, o leva ona pa le faga kamaga. Aua e manatua mai o lea e i ai tatou polokalame faapitoa o le o faiga palota, lea e i ai tatou polokalame faapitoa lea e faapena ona faasalalauina i le afa o le 8 i le Aso Gafua, afa o le 8 i le Aso Lulu ma le afa o le 8 i le Aso Faraile. O onapo la lea na faasalalauina ai le isi vaega o le tatou polokalame, ia ma le faamoemoe la ia i le Aso Faraile le aso a taeao i se isi faaopoopoga, ia a o lena foi ua outou silasila mai ai i outou sui. Ioe. Faatalofa atu ai foi aua o anapo lea na o atu ai ia sui tauva faasaleleaga. Ia, pei o lea na i ai ia le tatou polokalame na lea na taua e e le susuga ia Vaai, ia o le polokalame faapitoa mo le faiga palota. O le manulauti lava ia ma le faamoemoe o le polokalame lenei, ia o le valaaulia o sui tauva taitoatasi, faapena ona afifio mai foi. Ia, e, fa, e fai a latou faalauiloa ma vaega faapena. Faatalofa atu ai i sui tauva uma o le matou itumalo Vaimauga 4. Faatalofa atu ai ia le afioga ia Lima, ia, o le afioga ia Katopau, ia, o le, le sui foi o le itumalo lea e tulai mai i le taimi nei, le ave Minisita tausi o le Matagaluega o Leoleo, le afioga ia Faualo, ia, aemaise foi ia, o le matou sui tauva mai le vaega o le FAST, o le tamaitai. Ia, aemaise o le sui tutoatasi. Ia, Tonuu. Ia, aemaise o le sui tutoatasi ia Vaea. Ia, pei o sui lava na Vaimauga 4 o lo o faapena ona taaalo. Ia, aua o vaega nei, e i ai lava upu foi, e taaalo lava tama o uso. Taaalo lava o le uso. Ioe. Ioe, ia, e, o faiga filifiliga foi ia a le tatou atunuu, ia, ma sailiga o taitai o le Malo, ia, ma Samoa. Ia, o lo o i aao o le atunuu. Ia, e fai ai lava le filifiliga, lea e malie ai lava tala foi, ia, Palota ma le poto. Palota ma le alofa. Palota ma le alofa. Palota ma le agaga o le Atua. Palota ma le agaga o le Atua. Manatua a ia o le agaga o le Atua e aumaia le tagata e te silafia lelei. O ma le fai aku o ai ae paloka ai. Manatua, ia o vaega o tatou talanoa i lenei vaega o le taeao. Faatalofa i le flea market na Taufusi. Alo. Ioe, o sau foi ia o pasi mai ai. Tele le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o tatia i ina. I le vaega foi ia o fruits ma vegetables, manaia le tele ma le anoanoai. Ia, e le o lea fai mai ua o kau leai ni meaai Samoa. Ola. Pala. Koʻi pae. Koʻi pae a ka sau a ka fia ai se faipula, ia afe i ai. Ia, faatalofa la i le maketi lea ua e taua, ia faatalofa atu i faipula, faatalofa atu i tamato. O le laga o mea ia o meaai a fualauaiga ia. So le o le matua manaia. O le matua manaia. O tusa la pei o le fualauaiga la e tele na ou fiafia ai. O le tama lea o le kukama. Kukama. O le manaia o le kukama. Ia ka iloa i ai po le a le eseese a faiga e tagata o le kukama ai. Lau au la faiga o le kukama. Manga tulou a le faafofogaaga a le atunuu. Uma kipi foi ia ia mea vei aukafa. Olo ese le ooga. Ia ai ai a la ia o le kukama. Mea foi nga ua ala ai ona kakino atu i le kino faapea. Pei o lea ta te kino atu ia Samasogi. Le a le mea ua e soisoi ai ua ou talanoa i lou O le kino. tau faapea o le fai mai lau tala. Le mea nga lea ua ua kakino atu ai faapea, pei o le kino o le kukama. Ae talofa lau faifaatoaga alii tuai. Ia. Aua e pei e ama. E le teitei taatitia kukama ma tamato i luga o faka la. Ioe. O lau faifaatoaga. Aia. La e oo mai le vaega mimika mai luma whakau. Ae ese si vaega la behind the scene. Ae ma le isi la mea, a. O ka, o tagata ia o le aufaifaatoaga, a. O latou ia e tau a, I'm the boss. Yes. A. There's no other boss, I am the boss. A. Tusa la valaau atu le isi faifaatoaga i le isi faifaatoaga, a. Hey, yo, boss! Ae fai mai, ae kani mai le isi, le isi faifaatoaga, yes, boss. I am the boss. Yeah. Ua foi la le pule a latou. E pule a latou. Pule latou i le taimi manava. Ioe. Taimi faigaluega. A umi foi a le malologa aua na le alu atu o fai mai, oi, o le ga faataitaiga, le ga vele uma nei le kogā kukama. Faapea loa la ia nei, oi angafi. Faapea loa la nei, ia, o le annual leave nei. Ka ki malo, e kau le apalaia foi ia. E oo foi pe a mai. E oo foi pe a mai faapea. A atoa le vaiaso sick leave, e sick leave. E sick leave. E le kai kai a kau fai ni pepa ma ni process ma. E pule a la ko mea nga fai ko lo kala. Kala ia fai faatoaga. I'm the boss. Au te iloa la si vaega sia. Pau la le aso e matua e le mafai na livi ai. O le aso foi lele le fai ai mea o faalavelave, manatua foi le livi faapena le a fai le faalavelave e te livi ai. Aua o kamala ia o i livi o aso faalavelave. Ia, o le taimi la lena e moomia ai tama ia aua e sau le kalo, sau le a, tusa la e leai se livi faapena E leai se isi e livi i le aso na. Leaga o le e kalapalaveaga le i ngai tama na, money talks. Money talks. O kama foi ia. Kama foi ia i le kala foi lele a ka fai atu e fai mai, money is not a problem. Faatalofa i le tatou vaega inisinia. Na e mafuta mai le motu tele i Salafai. Le susuga ia Vaigalepa. Talofa ai. Ia, ma Al Sean. O lea galo pe a o la e malaga e foi ma soo alo i le malaga lea. O ave Al Sean? La e au, la e au uso. Talofa i le uso Sean. Ioe, la e malaga. La e malaga faatasi ma le susuga ia Vaigalepa. La la e mafuta mai le motu tele i Salafai. Manaia. Ia, la foi e asiasi vaega foi ia, aua le faaleleia o le tatou auaunaga i le motu tele. Lea ua maea foi ia i nei Tumua nei. Ia, faatalofa atu ai foi i le afioga ia Magele ma le latou vaega. Ia, ua manatua o le taua ia o le galuega a le vaega, si vaega sia tau engineer. Ia, o le galuega lena le o atu o le vaega lea, e le mafai ona e faalogologo mai i le tatou leitio. Ioe, ioe. Aua o tama ia lea o atu siaki ia tatou pou na i ina lea e oo atu ai le tatou auaunaga lea le leitio o le 2AP. Ioe. Ia, me pei o le mea la lena lea na i ai i lenei vaega o le taeao, la na e mafuta mai ai. Faatalofa atu ai i le susuga ia Au Sean, ia aemaise Vaigalepa. O le isi faatalofa, ia, e faatalofa atu i le susuga i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. E matauina foi le tulaga o le faigata o le latou galuega ma le latou tiute aemaise le pisi lea ua i ai, ia ona o taumafaiga ina ia faapena ona sao mauli le tatou faamoemoe. Ia, o lea e i ai le tatou valaau. Faatalofa le tatou tootoo. Talofa Vaai. Oi, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Leai e, manaia lau faasoa i le tulaga i lau fesili foi sa tu i le lou soatau. Ae o lau fesili. Ia. O le tulaga lea i ai le dengue fever ua fai atu Manaia malosi tele. ia. Sao. Ia, o lea la ou te vaavaai atu leaga o lea na lua talanoa faafaifatoaga. Ia. Fautua atu la ia mai ma ma le Maumalo. totoiga o Maumalo. Ia. Tau faaeteete la lea o i faatoaga. Leaga e tele le Leaga e gamu. ua i le gamu. Ia me taulia foi pei o le gamu lea feaveaia le faamai. Taimi la lenei o le nofonofo ala i tafatafa o mama. Aisea, aisea, aisea. Ae leaga e maitaulia oe a alu i o i le faatoaga e ua i le gamu. E ua i le gamu. Nga ua fou foi ia le ka oko i au ka fo mama ae le iloa ua leva anga e ke le iloa se gamu. Oi, oh, ia, leai la, O lea la o le tali lava la, o le o pe fai faatoaga. O la foi la, o la foi tau manaia lau lau tala na e nofonofo i tafa o mama. Ia. Aua foi la ua a tu le ne namu le tua o papa vai atu ia mama. Pisa ka ngai pō le namu nei lou tua. Ia makuai, tupu i ai le pō. Ia iloa, ia ila ngai sao la tauaga. Ia vai la iai. A uma ngin ka mai pō, fai mai koe valu. Tupu ma pia ngafa mai kua le pō. Ma, manuia le loka ea. Tai loa loa, mo le nei aso. Pisa fe mei sa o le mea lea ka o le pō o omi. A manaia, manaia tele le faamanatu a le susuga ia Lua. Ia, lea foi ua toe taua mai le vaega lea ia ua toe manatua atu ai leaga sao. Ioe, sao. O le na tuu e fai le feiloaiga ma le vaega foi lea le New York, po o i latou foi lea i le pulega foi lea lea latou te ai ai Ofisa o Faalavelave Faalavelave Tupu Faafuasei. O lea la na i ai faamoemoe i le aso e fai le feiloaiga e faatatau lea i le dengue fever po o le fever ponaivi, ia e foliga mai o lea ua toe tolopo ia ona o nisi tulaga, ia ae ou te iloa se taimi o le a faapena pea ona logo puilia ai pea lo tatou atunuu. Ae taua le vaega lea e faamanatu. Moni. Ona o lea ua i ai nai case foi ua faamaonia ia ua maumau ai le soifua. Ia o le ala lea, o lea foi e matau atu ua ova i luga ma le 300 i latou ua aafia. Tusa ai ma tatou talafou lea sa tapena le vaega o talafou ia i lenei vaiaso, ia lea na faailoa ai lea tulaga. Ioe, ia o le tulaga popole lena lea i ai le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia o le vaai alofa foi lele i fanau aoga. Ia ua manatua foi, la foi e faailoa mai e le Matagaluega, e le o faapea o faatulaga ia tausaga foi lele e aafia. O le open age le ia le tele na aafia i le faamai lea o le fiva o ponaivi po o le dengue fever. Avatu ai foi le tuualalo, ia faapena ona faamama vaega o lo o tau tuufua ai ia ma fanafanau ai le iniseti lea o le namu se i tulou le faafofoga mai o le atunuu i lenei taeao. Ia vaega foi lele, ia ma o lo o aumai foi le tuualalo, ia i tulaga o le siosiomaga mamā ma le tumamā, ia ma taumafai e tineia ma tafiesea lenei faamai i totonu o le tatou atunuu. Ia moni ai au i le saunoaga a le Susuga ia Vaai, ia faamaise ai foi le agaga o le Atua i le aiga foi lea ua faamaonia, ia o le toesea ai, ia pei o le faamai o le lenei o le dengue fever, ia po o le fiva o ponaivi. Ioe. Ia, o le tuualalo lava ia ma le matafaioi lena a le tatou alaleo o le logologo puialii o le tatou atunuu. Ioe. A faapea loa ua vaai auga ia o le faamai, vave vaai se fomai. Ia ua upu masani lava, e sili lava le puipuia nai lo le tau togafitia. E le tau aoaia foi la e le matupia le manaia ia le tatou polokalame le faafofoga mai o le atunuu. Ia ae na o le tuualalo, tuualalo atu pea faapena ia i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ae faatalofa ia i latou o lo o mafai lava ona maimoa mai luga o le tatou Facebook page, ia aemaise ai foi ia o le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia Buia Rafe, ia faapea mai Gaia Cash, alofa atu from Alaska. Faatalofa atu Lafaele i lenei vaega o le taeao, ia viia le Atua o lo o faapena ona manuia ia le soifua foi aemaise o le manuia le aiga ia i ina i Alaska. Ia alofa atu foi ia i le tama ia Vaea i ina i Tutuila, ia aemaise foi o le aiga ia a lau susuga Lafaele ia po o Rafe. Alofa atu Kas. Ia, o le faatalofa foi mo le susuga ia Petelo Sanele, ia, e le gata i lena o le o le susuga ia Alii o Aiga Faletegoaai, ia, mafuta mai i Alaska lenei vaega o le taeao. Ia, o nisi ia o le susuga ia Misiona Lote, talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso, alofa mo aiga uma i Samoa, mai Brisbane, i Ausetalia. Ia, ae o le a see sina tatou musika, sa foi foi o le tatou talofa Samoa lenei vaega o le taeao. Ia, a toe taliu ai, ia, ona tatou talanoa lea taualuga, ia, le tatou Talofa Samoa e pei ona i ai lenei taeao o le Aso Tofi. Ua malanga. Malo sa leo tolu i le vai maunga. Na faae ai papaia sa lima manu o Niniva. Mana o malie toagana na te pulea o le Tuamasaga. E aofia Saleimoa Faleula o Siumu ma le vai maunga. Malie toa ua alu lana mataga sau i Manua. Sa Leupolu ua tau pule i se taua pea foi i fanua. Pule au ua logo atu o le tala ia faamoana o le fua. E le taui o galuega le fofoga o le Alataua. Le fua ua tu. Faafiafiaga o lenei vaega o le taeao mai le pepese le puni a lavaa ia i le malae o Niniva i Vailele. Ina ua tulai mai le taimi o le uati toe 11 minute. O toe o le ta lea o le 9 lenei taeao, le i toe ina ua fai sina vave o alu o taimi ma minute ma itula. Ioe, o le tulaga lena e manaia ai foi, manaia ai foi ia le vavevave o mea ia o taimi ma itula ma Ia ua te i lava ua a vevesi ai i le aso foi lele, ua galo ia ma le taimi. Ia ma le isi mea, pei e manaia ai lenei aso pei o, ia aua o le vaiaso foi ia o le vaiaso o le tupu. Aua o le mea lena ia lea na fai mai ai tafili ia ananafi. O le vaiaso o le tupu le vaiaso lenei? E fai mai o le vaiaso o le tupu. Aga le i ai foi lava tafili au ke ke loga ai o mafiafia. Mafiafia le mea lea e kong le guard. Le guard. Faapupu. Ai le kana mea, te ka koe swipe lou card. Le swipe o le card. Ia, faatalofa atu i le i latou foi lea le tu i i faleoloa. Ia, si vaega foi ia le ke o so ku faleoloa, ia ae faafeiloai mai ka ika ma le laufoga fiafia. Ia, ka le le ke ke lau kofa mai, talofa lava afia mai. Ia, po tonu foi o faletupe. Oi, amuia latou o la e ua atu i totonu o faletupe a. Ioe. Amuia latou o le o atu i totonu o le faletupe, sau atoa lava le mea lea na tigaina i le vaiaso. Ia, a o le mea la le swipe atu le card fai mai insufficient fund. Insufficient fund. Fai loa a ke le iloa po o ai ka ke ika, pe ka ke ika le masini, pe ka ke ika le card, pe ka ke ika ia ka ika. Ke ia la ia o valuvalu le ulu fai mai. Ia. Ke ia le ua vili mai le, i le vaega le, le aufai totogi ma. Ioe, vaega o le payroll. Fai mole. O le a sao lava le mea le, le, le kipi ai lau, lau totogi lea, a la ua leva ona iloa. Tusa e le o kipi e le vaega fai totogi, o la e kipi le kele o le arrears e le toe alu i totonu se payback. Tatou onosai. Ioe. Tatou onosai. Maua le onosai, le onosai ia Iopu. Ioe. Tatou onosai pea le onosai ia Iopu. O a alu ngā la lo, ia onosai pea. Onosai pea, ia i le onosai ia Iopu. Ioe. E leai lava se isi onosai e tutusa ma le onosai lea Iopu man. E ese foi lenei ituaiga i le toeaina o Iopu lea e faatusa i le onosai, le tele o lona onosai. Ka fia pei o Iopu, se mea a manu le augatupulaga lumanai ua sui, ia onosai pei le onosai a vaai. Ia e onosai, e pei o le onosai a vaai. Ae fesili loa, o le a le faiga o le onosai a vaai? Me, o le onosai a vaai. E tasi lava le minute, ia ma faapa le vesi. Ae faapea foi, ia e onosai le onosai e Dwayne. Ia, o le a le onosai e Dwayne? Me, atoa le vaiaso e le taitai ite i se isi. Ioe. Ia o nisi o vaega ua tatou talitalie ma tatou faasoa ai foi lenei vaega o le taeao. Manatua, o le mau lava lea o le tatou alaleo. Lea e tele na valaau mai ai le susuga ia Maumalo. Ia faatalofa atu ai ia Maumalo ma le latou aiga i ina i Faleasiu. Fai mai ia Maumalo, ia o le laufofoga fiafia Fiafia ma le ata. Ma le ata. Ia manatua, o le manulauti foi lena a le vaega lea o le PSC. PSC, talofa with a smile. Talofa with a smile. Talofa ma le laufofoga fiafia. Mea nga ua le kou afe i Fiti i le kou oga. Ah, manatua Fiti a taunuu i Fiti. Pula. Pula. Ah, pula. Pula vinaka. Pula vinaka. Naka savalevu. Au ka kona le mea lova i a. Ia mea foi au tatou talanoa ai. Ah, a mea lava tele ai. Morning. Morning. Good morning. Good morning. Morning. Ua, morning. Ah, a le mea la konga faapea. Talofa. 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 A le mea ke have me. Hello. Ko sa le ka ke laku ngā tongu a. A. Ko sa le ua ka oso kongu le lifi a po po tate po fele lifi le te te oso ko. A le ke vai ku Samoa a. Morning, hello. A mo le le mea nei ua talanoa le mea nei o le oso i totonu o le lifi a. I le, i le, i le tulaga foi lele ua tatou vaai i lenei vaitaimi. A. Ia, aemaise lava la ka le ua ka sauni ua matua no money in the pocket. A. Ia. E oso ke ke loa, ku solo le tagata foi le ka ke aiga ai. A. Ia oso ko ui, ka alofa. A pe o loka ka vaai aku sa ka ua leva, la faatoa sau mai fafo a. Ua leva faatoa koe vaai aku ia oe, ka alofa e. O a mai, o a mai si kou aiga. Ma le faamoemoe la, la, la ua, la ua mateia mai o le kupua. Pe kuu mai sina $5, a. A la ua teʻi au fai mai, talofa, o a mai oe. Ua fai sina leva, o a mai si ou tuagane le sa. Usa e kake, usa ua fai mai ngai faapea, kake, kusa e kake iloaga lelei a, a, kake iloaga lelei a le talofa mo le taeao. Talofa mo. Ma le talofa o le aisiga. O le aisiga. A, me, talofa, a, malo, malo soifua Malo manuia. soifua. Taeao manuia, a, ia ma le koe faatalofa, talofa, ua, ua mai oe. A, le fegauigauiaʻiga, a, e ka ke iloa fai mai, ke ala e o fai aku, ku sa laga faapea i ai ni o ka mafaufau, ka ke fai aku sa oe, ia saunoa ia, e te manaomia se tupe. Ia ia le ua fai, ke ala ua fai mai. E sioki ngā, ke loa sioki ngā i aso ia. E ke e, e whaangaloga ka ia o ni ilo makua. Ioe, a, ke ia le ua kaloga fai mai, a fea se koiga foi lele o Sakaio. O Sakaio. O, ua mai Sakaio. A, e, ki ngā anga silafia tulou foi le faafofogaaga a le atunuu ua maliu Sakaio. Ala e fesili a e sa A nga fai mai ia. A nga fai mai ia. E uma maliu. Oi, kalofa. E vai aku pe ua le leva le mea ngā. O koe e ka fiola e sole sikama. Sa le whainga o le leo Le whainga o le leo. Ai o mai funga, oi kalofa, ua, o whena le, whena le kusa ke, ale ukalkal ngoa mai i ngaluenga, whena le mele ke ngalue ai. A ka whai aku lo, oi o le ka ke runga i le whakaikainga la, le ka ke i 2AP. A, whai mai, oi, ia kala ngoa mai fule i le 2AP, au e, whai i si ko inga, ua, ka o mai lea mai, ai le mai, e, vaai. A, kusa e kau loa e whapenga mai, e, vaai. E le mea ngoka se au ai. Ka ke, usa e karangoa mulumulu e penga, ua le mangoka makea kua la kupua la se Ai, la ua, la ua sau whai mai. O, o ai foi, oi, o Toin. O oi kalofa ia Toin. E ua e makua me e au lelei. E ia, ia me, e fiola e ia tu e insole. Ah, e ka, nga ka alu ao lai ki ki a we vaai ai ola se kingo se. Malo, malo le sua lenei taeao. Manatu a Toin ia o lea ua taunuu mai foi i le taimi e taualuga ai le tatou polokalame, ona o lea foi e i ai nisi o nai tatou polokalame e pei o le tatou Talafou mai Niu Sila i le itula e 9. Ia, ae manatu, ia, o lea ua taualuga atu ai i le tatou polokalame, ia, o le Talofa Samoa lenei taeao, se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao i le itula e 6:30, ia, i luga o le tautua ma le auaunaga a le 2AP. Ia, ae mai ia te maua nei, ia, ma le susuga foi ia Dwayne Tupai, ia, faamanuia atu ai ia lavasiga uma o lenei taeao, aemaise o lenei aso, tatou toe feiloai pea. Soifua. Le atu.